Ассаламу Ӏалайкум, хьоме доттагӀий, ша мел верг марша войла, шуьца къамел дийриг Дауд ву. ДоттагӀий, шуна дагадагӀахь, аса хӀокху Clash of Clans олуш долчу играх лаьцна хьалха цхьа видео яьккхинера. Цул тӀаьхьа дуккха хийцамаш хилла вай кланехь. И хийцамаш гойтуша дӀайохуьйтур ю вай хӀара видео. Цу хенахь 50 стаг вара тхан кланехь, хӀинца 23 байна вац. Церан цӀераш йохуш, никаш гойтуша, дӀаволалур ву со. И дан хӀун дан деза, крепость клана аьллачунна тӀе а таӀийна, клан аьллачунна тӀе а таӀийна, иштта чувала веза, хӀара хьагуш берш бу, хӀинца вай кланехь биснарш. ХӀара бакъонаш яра оха хьалха яздина гӀазкхий кланехь болчарна. ХӀинца вай кланехь цхьа а гӀазкхий вац, ша верриге вайниг ву. Хьаоьцур вац вайниг воцург кланера. Атта а хуьлу иштта. Хьайн мотт буьйцуш, хьайн къоман юкъахь ловш, забар еш хилчи, кхидерг хилчи. ХӀинца уггар хьалха тхо лаьтташ верг кланехь Рамзан ву. Рамзан кланехь волу дика хан ю. Цул тӀаьхьа лаьтташ Барон ву. Барон клане веана дуккха хан яц, цӀе Ӏалви ю цуьнан, шайн деваша а валийна цо, Док олуш ник йолуш ву иза, цӀе Док ю бохуш ву со цуьнан. Цул тӀаьхьа лаьтташ Муса ву, Муса кланехь волу дика хан ю, доттагӀий. Иштта Ӏилман ву кланехь. Хьалхалера видео тӀехь вара иза, со гал ца ваьллехь, цул тӀаьхьа ара а ваьлла, цхьа жимма хан яьлла юха чу веана иза, хӀинца ловш верг и вац, цуьнан кӀант ву Карим. Наггахь ша ловза моьттуш ву со. Доцца дийцича, тхан кланехь уггар лакхара левеллерг и ву-кх, сильнейший игрок. Кстати, соьл тӀаьхьа дӀаволавелла а вара шуна и ловза, соьл хьалха а ваьлла и. Ӏилман дӀаваьллачул тӀаьхьа лаьтташ верг чеченец аьлла ву, цуьнан цӀе Зилимхан ю, доттагӀий. Зилимхан старый, хьалхалера игрок ву. Цул тӀаьхьа лаьтташ ялхолгӀа псих ву, Амрудди ю цуьнан цӀе. Warface чохь вай кланерий бу, хӀокху вай Clash of Clans кланехь дуккха игрокаш. И псих аьлларг царах ву хьуна. Цул тӀаьхьа ворхӀолгӀа вогӀуш волу Мухьаммад, мистер 95 олуш вара и Warface чохь, тхан глава клана ву шуна. Цул тӀаьхьа волу Абрека, вай кланехь массарел воккха вуй те аьлла, Ӏимран ю цуьнан цӀе. Ӏимран ву шуна. Цул тӀаьхьа волу Адама, телефон йоьху меттехь значок гуш ю шуна, чуваланца дуккха хан яьлла дела. Яьсса ю цхьа а, муха эр дара. ХӀара юй лига йоцуш. Лаьтташ ю цунниг. Адам дӀаваьллачул тӀаьхьа лаьтташ сталкер ву, сталкерийн цӀе со гал ца ваьллехь, Мухьаммад ю бохуш ву со иза. Иштта Warface кланера хьавеана ву, хӀара Док ас шуна вийцира, до Барон аьллачо шайн деваша вало мегар дарий ша аьлла, хьавалийна Док ву. Цхьа кӀира, ши кӀира хила далахь кхин хан яц и шиъ кланехь волу. Цул тӀаьхьа Злой Чечен ву, Злой Чечен кланехь вогӀуш, дӀавоьдуш хуьлуш ву бохуш ву со, кхин кланера аравала хьа ца вайта мега. Кланера арабовлуш, юха хьа ца оьцуш Ӏедал ду тхан, хӀунда аьлча серьёзный клан ца хуьлу цунах, чу ара а вала волавелча дуй. Клане виъна, и кланехь Ӏан веза, ахь хӀун до кхин клан лаьцна? Кхечу кланехь, вай кланехь чул совдаьккхина кхин хӀума хир ма дац. Аса-м тӀаьхьалонна а боху иза кхечаьрга. Цул тӀаьхьа лаьтташ верг, хьоме доттагӀий, 131-гӀа левел йолуш волу со ву, Аслан. Глава клана ву со, доттагӀий, шуна хааш хир ду, и ца хаьачарна карла а доккху ас. Цундела шу клане хьа а кхойкху ас, тхо 23 байна вац. ХӀара видео чукхоьссинчул тӀаьхьа дукха хьолахь иштта хьалха а хиллера, хьагулла, цул тӀаьхьа жимма хан яьлча, клановый боиш тӀехь атакаш ца йийриг аравоккхуш, аравоккхуш, иштта яьсса яьлла, 23 байна ца висина тхо. Со дӀаваьллачул тӀаьхьа верг Иран ву, хӀара Мурад олуш ву, Warface чуьра ву иза, Увайс ву цул тӀаьхьа вогӀуш, цул тӀаьхьа Мадина ю, цул тӀаьхьа Жарадат ю, хӀорш вай йижарий бу. Цул тӀаьхьа вогӀуш Акагов Заур ву. Кланехь волу дика хан ю иза, Мадина, Жарадат йолу дика хан ю, Увайс хӀинца виънера клане, бакъдерг аьлча. Кхин башха вовза а ца вевза. Акагов Заур дӀаваьллачул тӀаьхьа верг Муслим ву. Аьлча мусульманин ву, мусульманин хьал де хоттуш, клан чохь, чат чохь вистхуьлуш вац, иза башха вовза а ца вевза. Чат чохь вистхуьлуш ца хиларе терра, башха бовза а ца бевза. ТӀаккха кегий бу-кх уьш аьлла, Ӏад буьту бехк ца буьллуш. Садаев Мухьаммад ву. Цул тӀаьхьа верг Амир ву, вай кланехь волу дукха хан ю иза. Цул тӀаьхьа вогӀуш верг УФЦ аьлла ву хӀара, 123 аьлла ник йолуш. Цуьнан цӀе хӀинца ара Warface чуьра ву бохуш ву, со цӀе дага ца йогӀу. Цул тӀаьхьа вогӀург ИбрахӀим ву, ИбрахӀима клане веана дукха хан яц. Иштта бара шуна доттагӀий вай кланехь шуна бовзийта лерина болу игрокаш. ХӀинца тхан дӀайоьдуш КВ ю доттагӀий, шуна лаахь и КВ гойтур ю, шуна и муха лаьар ду суна ца хаьа, ас гайтча а байна. Аша хьадуьйцург суна хезаш ца хилча. Муха хуьлу иза? Цундела оффа я звук чӀогӀа йолуш ас дуьйцург хезар дац, хьалхалера видео тӀехь иза дара. ХӀара хьагуш ерг доттагӀий шуна вай база ю, тӀаккха меттехь кхоъ выбранная деревня аьлла. МаргӀа долуш мотт керча вац, бехк ма биллалаш шуна доттагӀий. МаргӀа дуй хаийта гӀерташ ца боху шуна, вуьшта шуна. Аша тидам бина хир бу, аз дуй багара долуш дац. ХӀокхахь тахана я йолийна чохь лаьтташ база ю вай, чӀогӀа база ю аьлла. Закончить позже аьлла йитинера ас иза. Иза шуна самукъане хир дац, хӀинца со шуна гайта гӀертарг хӀун ду, тхо дӀайоьдуш КВ ю доттагӀий. КВ тӀехь тасабелла бохкуш кӀентий бу, Акагов Заур кхоалгӀачунна тӀекхетта. ТӀаккха Рамзан ялхолгӀачунна тӀекхетта, ша ворхӀолгӀа волуш. Акагов Заур шайн нийсса зеркальныйчун дуьхьал тӀелетта хиллера. Рамзан шайла цхьаъ лакхарчунна тӀелетта, цундела ши седа бан ца баьккхина цо. Наггахь цец ца вуху со кланерчара, бакъдерг аьлча, дехарш деш Ӏаш ву со. Лахара дуьйна хьалаьхьара аша атакаш бохуш. ЛадогӀа дог ца дагӀахь, шайна иштта дича дика хир ду аьлла хетахь, иштта атакаш еш бу аша. Лахара хьала атакаш топовый кланаш еш ю шуна доттагӀий. ХӀунда аьлча, хӀара лакхе юй, и разбить йоха а ца ялуш йиса дела дукха дерг, лахе йоха а йина чекхъяккхар гӀоле ду алий, лахара хьала йо цара. Оха ялх седа баьккхина, цхьа седа цара а баьккхина, доттагӀий, иштта ду шуна КВ тӀехь долу хьал. ТӀаккха тхан КВ тӀе ас бигчеран базанаш шуна галахь, хӀара сан КВ тӀехь йолу база ю шуна, чӀогӀа дика база ю хӀара. Кхо седа суна дага а догӀуш, соьгара цхьамме баьккхина а бац. Халла цхьа седа баьккхина соьга хӀокху базица, соьгара. ТӀаккха со дӀаваьлча, Псих хӀара Амрудди ву шуна. И дӀаваьлча, Акагов Заур ву шуна. И дӀаваьлча, Сталкер ву. И дӀаваьлча, Мухьаммад ву, тхан глава клана волуш Warface чохь. И дӀаваьлча, чеченец ву, Зелимхан йогӀун цӀе. И дӀаваьлча вогӀуш верг Рамзан ву. И дӀаваьлча вогӀуш верг Барон ву, Ӏалви. И дӀаваьлча вогӀуш верг Увайс ву. Увайс дӀаваьлча Иран ву, Мурад йогӀун цӀе. ХӀара Муса ву. И дӀаваьлча Садаев ву. Кстати, Садаевс даимна кхо седа боккху шуна ша атака ечу хенахь. Жима вац и, бакъдерг аьлча, шен опыт хьекъалций йо цо атака. ХӀинца ловзо волавелла дукха хан яцарий, кхиболчу игрокашка хьаьжча дуй. ХӀара Мадина ю вай йиша, Мадини база хаза тӀах аьлла нуй хьаькхча санна ю цхьаъ Ӏанех йолуш. ТӀаккха мусульманин аьлла ву хӀара волларг. Керла дӀаволавелла ИбрахӀим ву хӀара. ХӀинца дукха хан яц клане веана. КВШ тӀехь йолу базанаш иштта яра шун доттагӀий. ХӀорш родная деревня олуш ерш ю, КВШ тӀехь кхин базанаш хуьлу. Clash of Clans ловзуш верг дика кхетар ву цунах. ХӀара игра шуна хаза деш вац шуна со, доттагӀий. Шу нагахь санна хӀума ловзуш делахь, клане хьакхойкхуш ву шуна со. Чат чохь хӀун дуьйцуш бу те? Запрос, шайн къамелаш. Мадина Жарадат ю оккха тӀетаьӀа къамел доцуш. Мадина, ты экзамен сдала бохуш. Иштта дара-кх шун, доттагӀий, Clash of Clans-ех яккхалеран йоццу видео. Нагахь санна ас цхьанна цӀе ца яьккхинехь, соьгара шайна цо и иштта ма эле аьлла хеттехь, цатам болуш хӀума даьллехь олу цунах нохчийн маттахь. КъинтӀера довла. Шоьца къамел дийриг Дауд вара, доттагӀий. Вай 7-гӀа левел йолуш клан ю шун, клане дахка лууш, хьадуьйла, Дала мукъалахь, неӀарш йиллина ю. Хьовсарна баркалла, Дала мукъалахь, гур ду вай кхин тӀаьхьа йогӀуш йолчу видеош тӀехь. Ассаламу Ӏалайкум. Къамел дийриг вара Дауд.